Cholo, pora, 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 pora. Pora, asugwi. Nogo oro amtwi khe tonglai khana. So tei tamo nong ta tongba, Kokborok bai saiman tam laji tong. Sir, current bo most important, karon obo kaisa hachuk area. Jemon tabuk oro set wngano, aboni loge loge sir, jodi twi ni bo kaisa bebostha khai di masa onek sawano. Twi tamo, tamo point o, mo jaga. Sukiabari, sir. Old Sukiabari, sir. Old Sukiabari. Chini yani prai khoini yang parni borok pura sini tongwi. Kailaibari ni bazar khe joto tabuk yang mang. Sobji tobji pura yang o sarat do. For any marriage party, for any social service, everyone is. Abo se chini. CMO bai salai sal bo kaisa. Rajkumar, nini aro bo kintu jotono Ayushman card tei, okay? Mo twi nwngjak twi. Tangwi man mano oro no kasuya bano. Aro taji, if they do that Ayushman. Sukiabari, o jaga ni bini, Asarambari constituency o kwlaio. Oroni bwrwi rok jara dukan rwnai. Thangnai dui sapta age ang malaikha. Malai ang sakha je chwng noi jon dukandar tongo, onek din theke oro kosto khe dukan rwo. Kintu chini nok rok kwrwi. Ang borokno sakha ang koyek din besto tongnai. 24 tarikh o ang Behalabari program phai tongo, aphuru nongoro phaikha ang tabuk. Ebong SDFO tongo oro, range officer tongo. Ang JICA project ni bisingtwi market stall swnamna provision tongo. Aro borokno ang sakha je 20ta market stall swnamnai. Noi jon ya teibo borok jara rwna muchungo borok phaitong. Plus ekta open shed bo oro chwng rwnai. 10ta solar light rwi hor rogo bo to kwchwng tongna nangnai. Omo JICA ni bisingtwi kintu agi khlaijakya, tabuk ang chengsinai. Ang agi sakha je taklaini je fund allocation tongnai aro market stall road side o tangnani bo kaisa provision nango. Sudu oro ya, kwbangma jaga no khlai di hinwi kintu order thangkha. DFO rok, SDFO rok, ranger rok jaga jaga nai jekhane chini borok muya phalo. Kunota IGDC project bai wngnai, kunota JICA bai wngnai, kunota element project bai khlaijaknai. Tabuk kintu o samung chengjak sini. Aboni bagwi no ang oro phaikha. Sir, oro ni borok rok tai tamo tamo somosya tongo? Somosya to kwbangma somosya tongo hai khe. Ang montri wngmani 2 bosor phan kaya kho hai khe. Ang to chesta khlai tongo hai khe. Somosya to ani para bo tongo tak bai. Camera jodi phunukna hwnkhe kwbangma phunuk mano. Abono khlaina time nangnai, tobe samung choli tongo. Jemon rural development ni bisingtwi para amchaini lama rok, box culvert rok, nwngjaknai twi electricity kwbangma problem tongo. Kintu thangnai 18-20 maso mutamuti chwng twrwk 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 samung nangwi tongo. Another 2-3 years naithoknai. Hambai. Bwthak bo bui bwthak na bwthakni paina. You first see the landscape and then accordingly take some decision. Landscape টা প্রথম দেখা উচিত, কোন কোন জায়গায় এটা সম্ভব, but don't make in the turning. Turning এটা করবে না। And I will tell other line department also. PWD and all. We'll take their orders. Otherwise, so much of encroachment will come. We'll take their help and then we'll stop. Suppose if you do not give the boundary, then they will keep on encroaching. Rather, bas, Rakesh, thangma ka? Chalo.